Tere, mina olen Maali-Liina ja ma olen üks kolmde koguduse kogukonna juhtidest ja täna saan ma tervitada sind Pärnust ja mul on hästi hea meel, et sa oled vaatamas seda videot täna kas kogukonna keskel või internetis. Ja eriti hea meel on mul selle üle, et kui sa oled kogukonna keskel täna võib-olla esimest korda või esimesi kordi, siis ma tahan julgustada sind just ka selles osas, et tunne ennast hästi vabalt ja tea, et üks meie põhimõtteid kolmde koguduses on ka selline, et tule nagu oled, et meil ei ole sulle mingisuguseid eeldusi, et mida sa juba pead teadma või uskuma. Aga samas ma loodan, et sa saad täna midagi uut teada ja rohkem tundma õppida seda, kes on Jumal. Nii et kui midagi on sinu jaoks raskest aru saada või keeruline, siis ära karda enda kogukonna juhtide käest ka küsida seda. Nüüd aga siis läheme tänase teema juurde, milleks on muudatused. Ja ma usun, et see teema on vähemal või rohkemal määral aktuaalne meie kõigi jaoks. Võib-olla juba praegu sa oskad mõelda mõnele asjale, mida sa tahaksid enda elus muuta, millised muudatusi näha. Võib-olla sa tahaksid süüa tervislikumalt või minna varem magama või võib-olla sul on mõni sõltuvus, millest sa tahaksid vabaks saada. Kui sa oled kristlane, siis võib-olla sa tahaksid rohkem aega veeta Jumalaga. Meil ei ole väga raske nimetada mõnda muudatust, mida me tahaksime enda elus teha või näha. Aga palju raskem sageli on see, et tõesti neid muudatusi ka ellu viia. Kolmde kogudusena me usume ja oleme enda eludes näinud seda, et üks hea koht ja ma usun tegelikult parim koht, kust leida vastuseid elulistele küsimustele, on Jumala elujuhend ehk siis Piibel. Ja täna ma tahangi koos sinuga vaadata, et mida siis Piibel räägib sellest muudatuste teemast. Ja kui me vaatame Piiblisse sellisesse kohta nagu Rooma kirja, siis me leiame sealt sellise teksti. Ja ärge muganduge praeguse ajaga, vaid muutuge meele uuendamise teel, et te katsuksite läbi, mis on Jumala tahtmine, mis on hea ja meelepärane ja täiuslik. Ja kui me vaatame esimest poolt sellest tekstist, siis siin ütleb niimoodi, et muutuge meele uuendamise teel. Mida see siis tähendab? See tähendab seda, et kui me tahame edukalt teha muudatusi, siis kõigepealt peab muutuma meie mõtlemine. Peame hakkama nägema asju teistmoodi. Selleks, et elada teisiti, peame me mõtlema teisiti. Aga mis siis on need kohad, kus meie mõtlemine peaks muutuma? Mis aitab meil siis teha neid muudatusi edukalt? Esimene koht, kus me peame mõtlema teistmoodi, kui võib-olla ollakse harjunud, on see, et me peame endale igapäevaselt meelde tuletama seda, et minu tänased valikud määravad ära selle, kus ma olen homme. Ja võib-olla see tundub nii lihtne, loogiline, aga tegelikult kui me oleme ausad ja vaatame enda käitumist, siis väga sageli me elame niimoodi, nagu meie olevik lihtsalt saaks minevikuks ja see minevik jääkski sinna. Aga tegelikkuses meie minevik ilmub jälle välja meie tulevikus ja hakkab mõjutama meelu. Piiblis on üks selline kirjakoht. Tark näeb hädaohtu ja poeb peitu, aga rumalad lähevad edasi ja saavad nuhelda. Ja selle huvitava kirjakoha sisu on siis see, et kui me enda elus näeme hädaohtu, ehk siis me oleme sellises kohas, kus kui me oleme endaga aus, siis me näeme, et tegelikult minu käitumine ja minu praegused valikud ei vii üldse sinna, kus ma tahan jõuda. Siis on kaks varianti, kuidas käituda. Üks variant on see, nagu siin tekstis ka öeldakse, et kui me tahame olla targad, siis tarkade kohta siin öeldakse niimoodi, et nad näevad seda hädaohtu ja poevad peitu. Ehk siis targad tegutsevad ja teevad samme. Ja see ei tähenda alati, et me peaksime raskustest põgenema, sest vahest meil ei ole isegi seda võimalust. Aga tegelikult on elus väga palju raskusi ja kannatusi, mida me saame vältida ise enda valikutega. Et kui me tahame olla targad, siis me paneme tähele seda hädaohtu, neid ohumärke ja tegutseme. Aga teine variant, mida siis teevad nii-öelda rumalad, on see, et nad ignoreerivad seda hädaohtu ja lihtsalt lähevad edasi, nagu siin ütleb. Ja siis on siin kirjas, et siis nad saavad nuhelda, ehk siis nad kannatavad. Et kui me ei tee õigel hetkel muudatusi, siis me kannatame. Ja võib-olla me isegi näeme seda ohtu, nagu see kirjakoht ütleb, aga me mõtleme, et see on alles nii kaugel. Et praegu ma olen vallaline, praegu ma võin elada oma suhteid üks kõik, kuidas ma tahan. Praegu ma veel ei pea tegelema enda pornograafia sõltuvusega. Ükskord kuulsin ma ühte arsti rääkimas ühe loo enda tööst, kuidas ta nõustas ühte patsienti. See patsient oli siis üks selline umbes 30-aastane mees, kellel mureks oli siis see, et ta tahtis väga oma naisega saada last, aga neil ei olnud see õnnestunud. Ja see mees oli ülekaaluline
Ja siis arst ütles talle, et tead, et ma ütlen sulle, et see, mis sa pead tegema, on see, et sa pead kaalus alla võtma. Et see võib aidata väga palju kaasa selle probleemi lahendusele ja lihtsalt ka oleks su tervisele väga hea. Aga siis see mees selle peal ütles, et noh, mis asja, et mina olen terve Eesti mees, ma küll ei hakkas mingit dieeti pidama või mingit sellist asja tegema. Ja siis arst vastas talle selle peale, et kuule, teeme ühe sellise eksperimendi, et mine ühele rahvarohkele tänavale ja vaata neid inimesi, kes seal kõnnivad. Ja loe kokku, et mitut nii-öelda paksu üle 70 või 80 aastast mees sa näed seal. Ja siis see patsient ei nagu mõtlikuks, aga siis arst ütles tal, et ma võin sul tegelikult selle vastuse juba öelda ära, et ilmselt sa ei näe mitte ühtegi, sest ülekaalulisus tekitab nii palju tervise probleeme, et need inimesed kahjuks ei elagi nii kaua. Ja see lugu on üsna mõtlema panev ja miks ma seda räägin tegelikult on see, et panna aga meid mõtlema selle peale, et ühel hetkel me jõuame sellisesse punkti, kus me ei saa kustutada neid valikud, mis me oleme teinud ja kust mõnes mõttes ei ole tagasi teed. Et me võime küll leida andestust ja Jumal võib ka muuta olukordi, aga siiski me peame tegelema nende tagajärgedega, mis ei ole Jumala karistus, vaid meie enda valikute paratamatu tagajärg. Näiteks see hetk, kus sa ühel päeval oled abielus ja sinu kaaslane ei tunne Jumalat, ei ole enam see hetk, kus hakata mõtlema, et milliste kriteeriumite järgi valida endale kaaslast. Või see hetk, kus sul on juba hunnik SMS-laene ja mitu võlga sõbrale, ei ole see hetk enam, kus hakata ennetama finantsilise raskusi. Või see hetk, kus sa oled 95-aastane ja juba oma suri voodil ja oled elanud kogu oma elukarjäärile, ei ole enam see hetk, kus hakata mõtlema selle peale, et ma tegelikult tahaksin kogu oma elu elada nii, et suhted oleks minu elus esikohal. Ma kuulasin hiljuti ühte sarnasel teemal jutlust ühelt Ameerika pastorilt Andy Stanleylt ja siis tema tõi sellise näite, et kui minna Ameerikas jõe peale kanuuga sõitma, siis on seal niimoodi, et enne kärestike on siis üle jõe selline kett või köhis ja seal küljes on silt, mis siis ütleb, et varsti tuleb kärestik ja et kui sa ei taha sinna sattuda, et siis mine nüüd jõest välja, et praegu on veel võimalus. Ja see silt tihti ise on tegelikult sellises kohas, kus on see vesi alles täiesti rahulik ja peegel sile ja tundub, et just kui ei oleks nagu veel vajadust välja minna. Aga tegelikult, kui sa sel hetkel ei reageeri, siis sa satudki sinna kärestikku ja enam pole midagi parata ja sa pead seal kuidagi hakkama saama. Ja ma arvan, elus on sama moodi, et tihti peale neid muudatusi me peamegi tegema enne seda tormi nii-öelda, selles vaikses vees. Meid näiteks Jakobiga on motiveerinud see mõte, et ühel päeval, kui meil on lapsed, siis me tahaksime, et meil ikkagi oleks aega ka üksteise jaoks ja meie suhe püsiks tugevana ja lisaks lastele me saaksime ka üksteisesse panustada. Ja juba praegu tegelikult me peame natuke pingutama selleks, et leida igal nädalal üks õhtu kahekesi. Aga juba praegu me tahame seda endale sisse harjutada nii-öelda, sest kui palju väljakutsuvam oleks alustada seda harjumust siis, kui meil ongi lapsed ja kümneid lisakohustusi ja magamata öid. Ja me tahame valmistuda juba praegu. Ja ma tahangi sind ka julgustada küsima endalt seda küsimust, et minu tuleviku unistuste ja soovide valguses, mis oleks tark teha nüüd. Või võib-olla ka seda, et mis on need ohukohad, mida ma näen, aga ma püüan ignoreerida, mida ma ei taha näha, aga tegelikult ma tean, et minu praegused valikud ja tegutsemine mingis valdkonnas ei vii sinna, kui ma tegelikult tahan jõuda. Nii et ma julustan sind igapäevaselt hoidma meeles seda, et meie tänased valikud määravad ära selle, kus me oleme homme ja meie tänased muudatused määravad ära selle, kus me oleme homme. Ma usun, et see motiveerib meid tegelikult tegema muudatusi, mis kestavad, kui me hoiame seda meeles. Aga teine koht, kus meie mõtlemine peaks muutuma selleks, et teha edukaid muudatusi, on see, et me peame uskuma, et muudatused üldse on võimalikud. Enne 1954. aastat ei olnud keegi suutnud joosta ühte miili vähem kui 4 minutiga. Ja mõningatel andmetel isegi arvati, et see pole üldse võimalikki, et see on nagu inimvõimete piir. Aga siis 1954. aastal üks inglane, Roger Bannister, kes tegelikult isegi ei olnud nii-öelda täiskohaga profisportlane, vaid oli hoopis arst, kes tegeles jooksutrenniga, tema siis tegi selle rekordi ära.
Ja huvitav on see, et juba 46 päeva pärast tegelikult see rekord tehti uuesti üle. Ja juba mõne aja pärast jälle. Ja täna see päevani on siis umbes 5000 korda seda ületatud. Et kui on teada, et miski on päriselt ka võimalik, siis see annab meile usku, et tegelikult ka me saame sellega hakkama. Ja miks see teeb muudatused õnnestumise tõenäolisemaks on see, et ainult siis, kui me ise ka usume, et see muudatus on võimalik, me tõesti ka pühendume selle muudatuse elluviimisele. Ja samas elades kristlastena on meil tegelikult lisaks enda pingutusele ka midagi veel palju enamat, et meiega on ka Jumala vaim, meie sees on Jumala vaim, kes tegelikult aitab meil muutuda. Ja sellistes suundades nagu tema tahab, sellest ma räägin kohe lähemalt ka, aga Piibel julgustab meid Filippi kirjas, et ma suudan kõik tema läbi, kes teeb mind vägevaks. Jumal tahab, et sa võiksid elada vabana, et sul võiks olla rahu, et sa võiksid elada tähenduslikku elu. Jumalaga koos on muudatused võimalikud. Ja kui see, et siis üks mees suutis miili joosta alla 4 minuti, motiveeris nii palju teisi tegema sama, siis ma julgustan sind, et vaata enda ümber ja jälgi neid kristlasi, kes juba on teinud mõne muudatuse, mida sina ka tead, et sa enda elus vajad. Ja leia julgustus sellest, et tegelikult inimesed, kes me kõik oleme puudulikud ja nõrgad, on enne sind koos Jumalaga ja tema tegutsemise läbi kogenud elumuudatust. Aga kui me räägime muudatustest, siis on hästi oluline küsimus ka see, et milliseid muudatusi siis me peaksime tegema, millised muudatused on meile head. Sest maailm ja ümber tegelikult jagab meile tuhandeid soovitusi selle kohta, et kuidas me peaksime ennast ja enda elu muutma. Ja vahest need on isegi oma vahel ka vastukäivad. Ja 1930. ja 40. aastatel oli päris palju arste, kes soovitasid suitsetamist kui tervislikku tegevust. Kuni siis hakkas tulema palju uuringuid, mis näitasid tegelikult vastupidist. Ja tänapäeval võib-olla see tundub nii tavaline teadmine, et enamik inimesed teavad, et suitsetamine ei ole meile hea, aga see pole alati nii olnud. Nii et kuidas me siis teame, et need nõuanded, mida inimesed meie ümber ja internet meile praegusel ajal annavad, et need on üldse head nõuanded. Ja mulle meeldib, kuidas Piibel ütleb selle kohta niimoodi. Ja ometi annavad tarkusele õiguse selle enda lapsed. See on huvitav koht. Et see tähendab siis seda, et ühe nõuande headus või see, et kui tark see nõuanne on, ei sõltu mitte sellest, et kui hästi me suudame argumenteerida selle kasuks, vaid sellest, et kas see päriselt ka toimib. Tarkusele annavad kaalu selle viljad ja selle rakendamise tulemused. Kunagi ma rääksin ühe oma kursaega, kes ei ole kristlane ja ta ei ole osa ka kogudusest ja siis ta ütles mulle niimoodi, et tead, et ma ei tea ühtegi sellist keskealist või vanemat abielu paari, keda ma tunnen lähemalt ja kes tõesti oleks oma suhtes õnnelikud. Ja mina mõtlesin, et see on väga kurb, sest ja ma ütlesin talle ka, et mina tean päris palju sellised paare, aga mis need paare ühendab, on see, et need on kristlased ja nad on oma elu seadnud selle Jumala õpetuse järgi. Ja see paneb mind mõtlema, et selles Jumala õpetuses on midagi nii erilist ja nii tarka ja nii toimivat. Ja mina kristlasena usun, et see on selle pärast niimoodi, et Jumal, kes on meid loonud, meid valmistanud, tema teab seda, millised muudatused on meie elu jaoks kõige paremad. Ja tema tahe on see, et me elaksime suhtes temaga, armastaksime inimesi enda ümber ja teeksime enda elu valikuid tema nõuannete järgi. Ja nii nagu see alguses loetud tekst ka ütles, et muutuge meele uuendamise teel, et te katsuksite läbi, mis on Jumala tahtmine, mis on hea ja meelepärane ja täiuslik. Ja nii see kirjakoht ka ütleb, et tegelikult see, kuidas me peaksime muutuma, ongi Jumala tahtmise järgi. Ja ta ütleb ka siin, et see Jumala tahe on hea ja meelepärane ja täiuslik, et see on parim asi meie elude jaoks. Aga üks asi veel, millest ma tahaksin rääkida, on see, et Jumal ei taha ravida meie elus ainult sümptomeid, vaid ta tahab tegeleda probleemi juurega, ravida selle probleemi juurt. Mõnikord on niimoodi, et me tahame teha mõnda muudatust. Näiteks võib-olla, et ma tahaksin vähem süüa rämpstoitu ja magusat. Aga tegelikult võib-olla see põhjus, miks ma üldse teen neid asju, söön ebatervislikult, on see, et ma üritan sellega kuidagi maandada pinget.
Võib-olla sinu jaoks on see mõni muu tegevus, millega sa stressi maandad. Ja võib-olla, et see tegevus ise ei ole sulle kasulik, aga samas ka see tegelikult ei too seda pinge leevendust, mida sa loodad. Ja samal ajal Jumal ütleb tegelikult, et tema annab meile sellise rahu, mida maailm ei suuda meil anda, mida ükski muu asi ei suuda meil anda. Või võib-olla sinu jaoks on näiteks töötamine, et sa mõtled, et ma tahaksin rohkem veeta aega perega ja vähem töötada. Ja sa üritad panna endale piire ja mõtled, et ma pean tulema varem koju, aga see on kuidagi väga vaevaline ja raske sinu jaoks. Ja võib-olla see põhjus on selles, et töö on see koht, kust sina leiad enda identiteeti. Ja kui sa töötaksid vähem, siis sa võib-olla ei tunneks ennast nii väärtuslikuna. Aga Jumal tahab, et sa teaks, et kui sa leiad enda identiteeti temas, siis sa oled hindamatult väärtuslik ja sa ei saa seda oma tegudega või tegemata jätmistega teha kuidagi vähemaks ega ka rohkemaks. Sest Jumala silmis sa juba oled hindamatult väärtuslik. Jumal tahab aidata teha meil muudatusi selle kaudu, et esmalt muutub meie süda ja siis meie käitumine. Ma julgustan sind palvetama, et Jumal aitaks sul teha elus sellised muudatusi, mis tõesti on ka probleemide sügavamateks lahendusteks. Nii et kui me räägime siis sellest muudatuste teemast, siis esmalt peab muutuma meie mõtlemine. Me peame mõistma, et see, mis me teeme täna ja need muudatused, mis me teeme täna, määravad ära, kuhu me jõuame homme ja et meil ei ole igavesti aega teha neid muudatusi. Ja teiseks me peame uskuma, et muudatused on võimalikud. Ja me peame teadma, et kuhu suunas üldse muutuda ja ma usun, et seda me leiame Jumala sõnast piiblist. Ja me peame ka meeles pidama, et Jumal kõige rohkem tahab muuta meie südant ja see läbi muutuvad ka muud asjad meie elus. Aga nüüd ma tahaksin veel lõpetuseks tuua kolm väikes sellist hästi praktilist nõuannet, kuidas paremini siis neid muudatusi ellu viia. Esimene asja on see, et tee muudatusi kellegagi koos. Mina ja Jakob, minu abikaasa, siis oleme siis näinud seda, et see tegelikult aitab väga palju. Et kui me üritame teha koos muudatust või teine teab, et ma tahan midagi muuta, siis kui ma hakkan kõrvale kalduma, siis teine aitab mul püsida selle raja peal. Teine oluline asja on see, et tee praktiline plaan, kuidas need muudatusi ellu viia. Näiteks ühel hetkel siis mina ja Jakob tundsime, et hommikut jääb liiga vähe aega Jumalaga, et liiga vähe aega piiblit lugeda ja palvetada, eriti minul, sest ma pean minema üsna vara tööle. Ja siis me mõtlesimegi niimoodi, et mis praktilise samme me peame tegema. Ja me saime aru, et me peame ärkama varem. Aga mis peab juhtuma selleks, et me saaksime ärgata varem? Peame minema varem magama. Ja mis selleks peab muutuma meie õhtus, et me saaks minna varem magama. Ja panime kõik need asjad niimoodi paika ja see aitas meil tegelikult päriselt ka seda muudatust ellu viia. Nii et pane paika praktiline plaan. Ja kolmandaks mõtle, mis on ohukohad, mis on need hetked, kus sa võid kõrval kalduda sellest muudatusest ja mis sa siis teed. Näiteks selle sama eelmise näite põhjal, siis mina ja Jakob, kui me üritsime siis seda aega hommikuti leida, siis me mõtlesime ka läbi, et mis võib seda takistada, et see nii ei lähe ja siis me mõtlesime näis üks asja on see, et vahest kui tuled näiteks sõbrad õhtul külla, siis me tahame nendega veeta aega, inimesed on meie jaoks olulised. Ja siis me tegimegi sellise otsuse, et siis noh, kui me ei jõua ärgata nii vara, et siis me paneme juba varakult paika järgmise päeva mingi muu aja, kus me saame Jumalaga veeta aega koos. Et kui me kaardistame need ohukohad, siis see aitab meil paremini sellest muudatuses püsida. Nii et siis tee muudatusi kellegagi koos. Pane paika ja praktiline plaan, kuidas seda muudatust ellu viia ja kaardista ohukohad ja mõtle, kuidas nendega toime tulla. Ja nüüd ongi meil võimalus kogukonnas üheskoos arutada selle teema üle ja ma loodan, et täna kui sa lähed kogukonnast ära, et siis sa oled saanud enda jaoks mõne mõtte ja praktilise idee, et kuidas teha enda elus tõeliselt häid muudatusi ja nendes püsida.